ojos de... Ya le voy a poner Fifi a esta pomita. ¿Cómo están mis perritos favoritos? Cállate. Mejor yo me callo. Cae sus dientotes del perrote. Ay, sus ojos, qué miedo. No le vas a meter. Ya se iba a meter. A mí no me graben, ¿eh? Hola a todos. Uy, ya se metieron. ¿Le levanto la colonia? No, quítate. Vente, Neiso. Nomás querías que se saliera él.